Amalawi ambiri ndi osangalala ndi zimene wayankhula President Chakwera wathesa cabinet akuti asankhaso yina mu cabinet ya New Anisi muzakhala Khezi Msukwa amene akuyankha mlandu wakatangali ku ACB komanso sananchose Director General wa ACB pa udindo. Amalawi ambiri akuwombera manja Chakwera ndidolo kuthandika kangayo standi kuchizima. That's what they're saying. Koma Chakwerayu asakupusiseni. Chakwerayu si champion othana ndikatangale yaye. Ndi kamaona anzanga kuyika pa Facebook, ma WhatsApp, mukuti Chakwera ndi dolo, Chakwera athana ndikatangale. Ndikungoti chani ngoti? Ndikungoseka. Chifukwa choti Chakwera has never been a champion to fight against corruption. Ndilongoseka. Bwino. Koma choyamba tiyambire ndi speech ya leloli. Kodi kukanakhala kuti kunalibe audio leak imene yochokera kwa Chizuma. Chakwera akanabwera kuzati yankhula Malawi. Kodi Khezi Msukwayo amene akufuna kumuchosa panopa ati chifukwa choti alandira report. Zoona zimenezi Amalawi ambiri akhala kuyankhula kuti minister yakuyankha mlandu muchoseni wonesani kukwiya ndikatangale. Nthawi yonse munthu kumapezeka kuti minister kuti ISB akumufunda kumapezeka kuti minister kumayenda abe kuma functional ministry. Iya sitimanga chonchi. Ma democracy ambiri munthu ukakhala kuti kuyankha mlandu umachoka pa udindo, especially ukakhala kuti ndi bwana. Chifukwa choti utha kusokoneza ma investigation. Kumayiko akunja ngati ku Romania kunapya night club kwina kwake boma sinapange respond bwino anthu anamwalira kumenekoko. Kunapezeka kuti prime minister upanga resign. Imagine prime minister upanga resign chifukwa cha moto wa ku night club kuti sana yase ndiye sizi kumukhuza. Koma is just procedural democracy kuti pa udindo kumachokapo when there's some issue, accountability. Koma Chakwera ayi ndithu komanso nkhani ya Khezi Msukwa siyo yamba. Anthu ambiri anamvotera Chakwera chifukwa choti anali ndi chikhulupiriro choti asintha zinthu. Koma atangolowa mboma Chakwera anakhumudwitsa anthu ambiri ndi kusankha kwa cabinet yawo yoyamba. Mu cabinet muja munali 70% anthu aku Central Region. Anthu 9 akulilongwe. Iwo Chakwera ndi akulilongwe konko anganena zoti ndi zasankha azimayi 40%. 40% iyo sinalimoso. Mu cabinet yonse mupezeka kuti anthu 6 anali mabanja, anthu oziwana pachinzawo, family. Anthu ambiri anakhumudwa nawo Chakwera. And that was masign oyamba woonesa kuti munthu uyuyu kukhala ngati pali kena kake kamene kakutani kali suspicious kakumuvuta ali ndi zodabwisa. Kodi kungoti ya Malawi amayiwala msanga. Ndiye anabwera pamene paja pakapita nthawi ndiwona amene akugwirira ntchito anthuwa koma ndawasankha chifukwa choti anthu amene wawa ndawasankhira merit. Ama-use word imene merit ndi anthu ena ake kuti ali ndi ma qualifications ndiye pakapita nthawi ngati sakugwira bwino ntchito ndi zachotsa. Nthawi ija itafika sanachose anthu aja ndikupezeka kuti mu cabinet muja muli mbava, muli anthu owononga ndalama, muli anthu osadziwa bwino kugwira ntchito yawo, anthu kumayamba ndewu ngati a minister of sports, kumayankhula zina zake za professional za china farm president. Kumapezeka kuti ma minister ena akupita pa holiday kuno kupezeka kuti ena akupita ku India, kupezeka kuti ena akutenga ndalama. Ndiye timanena kuti galu wa mfumu ndi mfumu ya galu. Ndipezeka kuti cabinet ija muli anthu okuba. Ndeti nene kuti chani mfumu ya anthu akuba. Patapita nthawi kupita kanthawi ndikupezeka kuti ayamba kuthothoka mmodzi. A minister of energy, a minister of labor, a minister of lands. Then kupezeka kuti advisor uyo basi zinthu kumangopita chonchi kunena kuti kodi chikuchitika ndi chani mu boma la Chakwera. Andi Chakwera kuti abwere pamaso pa Malawi ndi kunena kuti zinthuzi tithane nazo chonchi. He's never come out strong.
anthu anavutika kuti anthu amene anaba ndalama za covid zija apezeke kuti amangidwe chani. Anthu anavutika kuti kubwere audit itabwera kupezeka kuti anthu amutose alliance akuba ndalama amene all this time president anali Chakwera kuti anene kuti the buck stops with me. Kuyambira lero tipanga chako sanapange iyayi. Munthu uyu sizoti asintha zinthu. Munthu uyu anabwera kuzanjoya upresident. For example, nkhani ya nepotism imeneyi. Nthawi ya bingu ije akamanena list ya china chilichonse imaveka ngati list yakuchani yakumulako walo omwe. A president Chakwera omwewo ankanena kuti zimene zizatha, no more nepotism. Atangobwera iwo mboma kuyambira cabinet yawo ija kupezeka kuti muli anthu akubanja la Kamuzu, IMCP, anthu opereka ndalama, even kutenga Sadiq Mia kumuyika kukhala vice president. Zokayikisa kwambiri. Sadiq Mia has never had an inspiring message to Malawi kuti uyasintha zinthu. Simangoonesa kuti akufuna yani avotere anthu akuchi kwawo, akufuna ndalama za Sadiq Mia. Ndiye a president wa anayamba kuti kayikisa enafe ndikale, koma anthu anasungabe chikhulupiriro. Zipezeka kuti akusankha his own son-in-law kupita ku State House. Lero ndi the mother-in-law wa Chakwera wa Chilima akupita ku embassy kandi ku Zambia. Kupezeka kuti mwana wawo a president wo akupita kuchani ku diplomatic mission ku England. Komano muone nkhani itaveka zoti mwana wa Chakwera akupita kuchani ku diplomatic mission. Anabwera iwo aja zimene zimazitenga kuti sizoona chanchani. Iwo aja ndi abusa. Ndikupezeka kuti mwana uja wayamba ntchito ichi. Ndende kumabwera kuti amasankha ndaku ministry ko ineyo sinayikepo influence ina iliyonse. Imagine inuyo kuti anthu akusankha Malawi yonse akusankha anthu. Ine ndine Chakwera sindikutani sizikundikhuza zimenezi. Okay, tasankha ife mwana wa Chakwera. Nde ife tiziganizirani. Amalawi ndife zitsilu kodi sitikuona kuti chikuchitika ndi chani. Ndiye lero a Chakwera asamabwere kumanena kuti iwo ndi champion wolimbana ndi katangale. Zimene zinalimo allegations amene analimo audio ya achidzulo zitakhala kuti ndizoona chifukwa choti a president sakuonesa mphamvu yoti akufuna athane ndi katangale. Komanso pali nkhani ina yakenso yoti ikupanga prove kuti a Chakwerawa sali serious ndi nkhani izizi. Lero yakunena kuti amene akupasani ndalama za campaign, amene apereka ndalama zakukwati simukuziwa zoti ndi ndani ndiye muzikhala wochenjera katangale ali paliponse chanchani. Ino akezi Msukwa akumangidwa lero ndi ACB chifukwa choti analandira Benz, Mercedes Benz. A Chakwera analandira Hama sigalimoto ya masewera. Munthu amene anagula Hama imeneyo anayibwesa kunoko osati tax free. Inali mwina ikufika $100,000 Hama. Ndikumpasa gift. A Chakwera amene amalandira galimoto yodula ngati imeneyoyo amaganiza kuti chani. Kodi a Chakwera galimoto imeneyo anayilandira kwa ndani sakunena. Kodi munthuyo ankafuna chani sakunena. Bingu anabwera ku Malawi kunoko alibe kalikonse. Anthu ena manena kuti amangokhala mulilongwemo yakali. Koma Bingu anamwalira ndi 61 billion. Bingu analibe factory, Bingu samagulisa kalikonse, koma 61 billion anayitenga kuti zimayamba chonchi. A Chakwera analowa mboma kaya ndi 2 million. Koma panopa akunena kuti amene ata mukawina frames ndikupasani 1 million kufika mpaka na 30 million. Aitenga kutiko agulisa Hamayo. Ndiye ndalama a Chakwera kuzitenga kutiko. Ndezi kuoneka kuti pang'ono Mr. Chakwera alowa mu system ijayi.
sizoti ndi Chakwera okha tonse alliance yonse panopa kupezeka kuti kungoyambira ndi COVID-19 funds audit report ija izimaoneka kuti anasintha a DPP kulowa chani IMCP ndi atonse koma mchitidwe wakatangale sunasinthe nditi manena kuti bingu ma list yake maveka ngati amulako panopa ma list ya Chakwera akuveka ngati chani akunyawu ndi mmene zasinthira chonje Chakwera akupitiriza zimene ma president onse ambuyo wa Malawi akhala akuchita panopa anthu adangolowa boma ma Chinese akapereka ma mask kwa nani kwa president kude kulandira ma mask ndi ku State House chifukwa chani anthu osakapereka kuchani ku Ministry of Health bwanji chifukwa choti anthu amaziwa zoti tikapereke kwa president by and by tizigula chani ma influence ndi zimene zimayambira chonje kuti anthu akamapereka zinthu amafuna zinthu ndiye let's not pampa tisamuombere manja Chakwerayo chifukwa choti sakusintha zinthu akuchedwesa zinthu zambiri m'Malawi muno akanazipanga speed up ino ananena yekha uyu kuti ikadzafika nthawi cabinet years ayipanga reshuffle koma already cabinet imene ikubwerayi mukhalaso anthu omwe aja anthu oti ntchito sakugwira bwino anthu osapanga inspire confidence anthu oti amayenera kuchoka kale ndi awa panopa akungoba akufunira ndi ICP zoziyamba dala komanso chifukwa choti Chakwera akupanga zinthu mochedwa komanso chifukwa choti Chakwera akutinamiza ananama okha zoti ndikabwera mboma ineyo ndizalani timaudindo tina sindzakhala nato koma okha lero ndi ya chancellor a university kodi zikukhala bwanji ndi zimene munkanena ndi izi panopa amanyuza akunena kuti ma promises ambiri andani atonse alliance sanakwaniritsidwe ndi chifukwa cha ndani cha Chakwera si chifukwa cha system yayi chifukwa choti mphamvu zili mu manja a Chakwera akamanena kuti ICB akugwisa ndalama zawo chani kuthamangisa milandu lero president tikuyesesa kuti ICB azikhala ndi ndalama ino kunali conference ku England Chakwera kumene ankafuna kupita anthu 60 anthu akubulira ndi wow kungobwera anthu 10 aja kupezekaso kuti muli chani son in law daughter wife anthu ndiofunikira iyayi ngati akufuna ndi kuti tipange cut ma cost tima expenditures kungoyenda timene tithe azipanga zinthu virtually panopa kuli Zoom ma officials ambiri they can save mandama zizipita kofunikira ndiye lip service imene akupanga kuti uyesesa kuti iyayi and corruption is going higher and higher kuyambira kuti ku MCP kwawoko IMCP aja analibe ndalama posachedwa pompana amadulira madzi panopa IMCP akamapita ku nsonkhano kulikoma auti akupanga haya ndege ino ndalama kuchoka nazo kuti ma financiers ndi ati magali moto ambiri kupeze kuti kumene koko kununkhira ndalama panopa kuti chikuchitika ndi chani ndalama za ndani ndiye we know kuti cabinet ndi yakuba tonse alliance ndi yakuba ndeti manena kuti galo wa mfumu ndi mfumu ya galo make your own conclusion ndiye ndi imeneyo it's just ndizokhumudwitsa kwambiri kuti anthu ambiri akuwombera m'manja a president panopa chifukwa cha zimene wapanga panopazi komano ndizochepa zabwera mochedwa ndizosapanga inspire confidence zimayenera kuchitika kale ndipo pali zinthu zambiri zimene sizinachitike ndiye musawombere m'manja a Chakwera nkhani ija yoti munthu wina akanatenga munthu kuti muzilera ana munthu uja ndikumapaka chani mafuta ana and makolo akabwera kumaona ngati akuwadiyesa chani akuwadiyesa ana koma ayi ndithu ndi zimene zikuchitika panopa akuti paka mafuta pakamwa kuti tiziona ngati tadya koma sitinadye anthuwa akuba
anthuwa akupanga plunder, anthuwa akuchedesa dzikoli. Malifomu, ripoti ya malifomu ija ili kutiko. Kuti secrecy kumene koko achakwera achi. Kupezeka kuti munthu akamalemba ntchito ndi ya ndachalichi, IMCP, kupezeka sikuti anthu wamangidwa chifukwa choti amafuna chakuti ma-advisor akumangidwa. Ndi zikutheka bwanji kuti anthu owayandikira achakwera amene amanena kuti anawasankha chifukwa cha merit ndi proven track record, akupezeka kuti ambiri akuba ali ndi milandu. Nde ifeyo achakwera tiziwaona motani. Ndiye amalawi musakhulupilire zimene mukuona. Even achilima aja, Mr. Chilima akakhala chonchi, Desmond Tutu ananena kuti munthu ukakhala pa nkhani ina yake ukugwirizana ndi munthu amene akupanga zoyipa. I think Bertrand Russell ananena kuti evil grows when good men do nothing. Ndiye achilima aja panopa ali zonsezi akuziwonatu. Nde mpamawa asazabwere kuti ine ndifana organiza bo amene aja chakuti akuba. Ngati Chilima alili ndani change maker, kodi osapanga questions zimene zichitika mtonse alliance with a firm hand, kodi zikuchedwa patipa, nkhani ya corruption ikuvuta patipa, kodi makhoti aja amati apanga ma special court kuthana ndi nkhani zakatangale ali patipo, ndipo kodi chikuvuta ndi chani kuti some big heads should roll. Zikuoneka kuti nkhani yakatangale akupindula nayo anthu ambiri, ndipo apanga frustrate Malawi pakana kalekale. Liwu la chenjezo panopa kuli 50+1. Asamadalire zoti ife MCP ndi sure block. Panopa kufunika 50%+1% kuti munthu uwine chisankho. Zimene zikuchitikazi amalawi akuona, ndipo anthu ambiri tikukalamba panopa timaona ngati kuti zinthu zisintha moyo mwathumu, koma sizikusintha. It's the same issues. Tatopa ifeyo kuti anthu tindi ma degree koma ntchito azilemba anawo. Tatopa ifeyo kuti tiziwonera anthu akuti namiza talking down to us ngati kuti ife ndi ana. Ndiye zisatengere ma audio kupanga leak, zisatengere ma scandal kuti a president apange act. Ndiye ife ya president tikuwapasa zero, komanso sitikuwombera nawo manja ya chifukwa choti ikafika nkhani yeniyeni yoti asinthe zinthu sakupangapo kanthu. Zikuoneka kuti iwowo akupanga benefit from the system. Jurireni ndera jurireni ndera apa kuti jurireni wayavichi ndera wayavichi ndera ndayasima ndera ndayasima ndera apa kuti wayasima dendeni vichi ndera vichi ndera dendeni nchunga ndera dendeni nchunga ndera apa kuti dendeni nchunga kale na nyoko ndera kale na nyoko ndera